Le corps de Flavio de Castro Souza a été repêché dans la Seine. Abonne-toi, on publie une nouvelle affaire tous les jours. Après avoir travaillé comme photographe sur le mariage d'un proche quelques jours auparavant, Flavio de Castro Souza, en voyage à Paris, visite la capitale une dernière fois avant de rentrer au Brésil. La veille de son départ le 25 novembre dernier, après avoir bu un thé avec son petit ami, il part se promener sur l'île aux Cygnes dans le 15e arrondissement. Vers minuit, il envoie une photo de la tour Eiffel illuminée à sa mère. Et quelques heures plus tard, vers 5 heures du matin, l'homme chute dans la Seine avant d'être transporté à l'hôpital Georges Pompidou. Une fois à l'hôpital, il envoie une photo de son bracelet d'identification médicale à son petit ami, lui explique sa chute et lui dit qu'il va rater son vol retour. Il lui écrit « J'ai beaucoup trop bu et j'ai fait cette énorme bêtise ». À sa sortie des urgences, il prolonge sa location de 24 heures sur Paris et prépare ses bagages. Vers 14 heures, il envoie un dernier SMS à son petit ami avant de se volatiliser. Le mercredi 27 novembre, le portable de Flavio est retrouvé dans un bac à fleurs de la brasserie Les Ondes, à quelques mètres seulement de l'île aux Cygnes. Sur les caméras de surveillance, on le voit déposer son téléphone, seul, et continuer son chemin. Puis, plus rien. L'homme est introuvable. Le 4 janvier dernier, son corps a été repêché dans la Seine au niveau de Saint-Denis, flottant au milieu des branchages. Son corps en état avancé de décomposition ne comporte pas de traces de violence, l'homme est mort noyé. Les autorités et ses proches pensent que l'homme s'est suicidé. Son ami Raphaël Basso, qui habite à Paris et qui s'occupait des recherches, estime que sa première chute était sûrement sa première tentative. Il explique notamment aux Parisiens avoir retrouvé des échanges entre Flavio et d'autres amis, où il disait que son voyage à Paris ne serait qu'un aller sans retour, mais aussi qu'il ne se voyait pas vivre plus vieux.